Suahlannak a tumpi 39. Puithiam hrangah hnipuan an tuah. Puithiam pawl in hmun thianghlim sungah hna ṭuan caan ih an hruk dingah tuuhmul in mepian, sendup le a senmi hnipuan sunglawi an tuah. Moses hnen ih Bawipa ih thupek vekin Aaron hrang khalah hnipuan thianghlim an tuah. Ṭaangthlaih angki thianghlim cu sui, mepian, sendup le a senmi tuuhmul le phiarmi puan mankhung thawn an tuah. Sui cu a thlep a thlep ih a phel hnuah mepian, sendup le a senmi pat lakah mawi zet ih telhcih thei dingah pa tete in an at sal. Cuih ṭaangthlaih angki sihnak ah liangbat hri an tuah ih a sir ah an sih veve. Mawi zet ih tahmi taikap cu a cuih liangbat hri pahnih thawn an peh aw. Moses hnenih Bawipa ih thupek vekin hi taikap khal hi sui, mepian, sendup le a senmi tuuhmul le phiarmi puan mankhung a si. A senmi lung mankhung an tat ih a kinvel ihsin sui in an khap. Lungpar ih mi hmin an kher ṭheu vekin Jakob fapa 12 pawl ih hmin cu cuih lung mankhung parah cun an kher. Moses hnenih Bawipa ih thupeknak bangtuk in Israel miphun 12 pawl theisalnak lung mankhung ih cang dingin lianban hri pawl parah cun cuih lung mankhung pawl cu an ben. Puithiam Sang ih ṭaangben. Ṭaangthlaih angki vekin mawi zet ih telhmi ṭaangben tla cu an tuah. Sui, mepian, sendup le a senmi tuuhmul le phiarmi puan mankhung in an tuah. A tung le a vang a can aw ih bil hnih ah an bil. Zungpi bok 9 a saumi le a kaumi a si. Cuih ṭaangben parah lung mankhung tlar li an bet. Tlar khatnak ah a sen, a mepian le a sendupmi lung mankhung an bet. Tlar hnihnak ah a ṭaangphaw, a pawl le diamond lungvar an bet. Tlar thumnak ah sendup, a sen le a engmi lung mankhung an bet. Tlar linak ah ṭaangphaw sendup le a varmi lung mankhung an bet. Hi lung mankhung pawl cu an kilveng in sui in an velh. Lung mankhung 12 an bet ih a parah Jakob fapa 12 pawl hmin kher in an ngan. Hmin khermi vekin an kher ih lung mankhung pakhat parah Israel miphun pakhat hmin ciar an kher fingfing. Ṭaangben hrangah hrihrual bangtuk in a hrual awmi sui hri in sui ṭhi an tuah. Sui tlangkap pahnih le sui kual pahnih an tuah ih sui kual pahnih cu ṭaangben ih tlunlam kil veve ah an ben. Cuih sui kual pahnih ah sui hri pahnih an khih ih sui hri khatlam zim pahnih cu sui tlangkap pahnih ah an khih. Cuticun ṭaangthlaih angki ih hmailam liangban parah sui tlangkap pahnih cu an thlai. A dang sui kual pahnih an tuah ih ṭaangben hnuailam kil veve ah a sunglam zim ṭaangthlaih angki sangtu ah an sin. Sui kual pahnih an tuah lala ih ṭaangthlaih angki hmailam liangban hnuailam ah an khih ih ṭha zet ih tahmi taikap tlunlam ah an sin. Ṭaangben par ih sui kual pahnih cu ṭaangthlaih angki ih sui kual pawl thawn mepian hrihrual in an tongkhawm ih cuhrangah ṭaangben cu taikap ih tlunah sip phuakpo loin Moses hnen ih Bawipa ih thupek vek cekci in ṭaangben cu a bek thlepthli. A dang puithiam thuam an tuah. Ṭaangthlaih angki hnuai ih hrukmi angki fualpi cu mepianmi tuuhmul hril in an tuah. Angki fualpi ah luhrolhnak ong pakhat an tuah. Cuih ih ong kinveng cu an hruk tikah thlek lo dingin a tlang an kulh. Cuih angki hnuailam zim cu mepian, sendup le a senmi tuuhmul le puan mankhung pawl in taler ah cuan in an telh. Sui hril in kingte an tuah ih talera karlak hnuailam zim kilveng ah kingte cu an thlaih. Moses hnenih Bawipa ih thupek vekin puithiam hna an ṭuan ih an hrukmi angki fualpi ih hnuailam zim kilveng ah talera zuk telmi le kingte thlaihmi an um. Aaron le fapa pawl hrangah puan mankhung ih tahmi angki pawl an tuah. Cule lungphaw le lungkhum tla puan mankhung in an tuah ih bawngbi tawi pawl cu phiarmi puan mankhung in an tuah. Tai ṭemnak cu Moses hnenih Bawipa ih thupeknak vekin phiarmi puan mankhung le mepian sendup le a senmi tuuhmul thawn an tuah ih mawi zet in an telh. Sui hlir in calben thianghlim an tuah ih cakhennak par ih cangan bangin a parah Bawipa hnenih pekmi tiah an kheng. Moses hnenih Bawipa ih thupekmi vekin cuih calben pheng cu an luphaw parah an ṭem cih. Hnaṭuan an ṭheh. Bawipa ih umnak inn puanthlam cu an ṭheh. Moses hnenih Bawipa ih thupek vekin Israel mi pawl in an ṭuan ṭheh. Bawipa ih umnak inn puanthlam le a thilri pawl, puan awknak phar le phartlang, a ṭhuam le a ṭhuam tawdam pawl, a par khuh hrangah tuucang phaw a sen ih buhmi, a khuh sintu ah saphaw ṭha le a kaptu dingah puan ṭha mankhung pawl, lungpheng par ih an retnak thukam kuang le a sin le a zawifung pawl, cabuai le cabuai ih thilri le Pathian hrangih hungmi sang, sui hril ih tuahmi meivangnak fung, a meivangnak, meivangmi a tlar ih ret ding pawl, a thilri dangdang le meivangnak hrangih siti pawl, sui ih tuahmi biakṭheng, hriakculhnak hrangih siti, zihmui rimthaw, thlam sung lutnak sangka puanzar, dar ih tuahmi biakṭheng, khuahrik vek darpheng, a zawngfung pawl le a thilri hmuahhmuah, kutkholhnak keng le a tawdam, kulhnak hrangah puanzar, kulhnak ṭhuam le ṭhuam tawdam pawl, kulh lutnak puanzar, a hridai pawl le puanthlam hrangih thilbatnak pawl, Pathian umnak puanthlam sungih hnaṭuan tikah a ṭulmi thilri hmuahhmuah, hmunthiang sungih hnaṭuan tikah puithiam pawl ih hrukmi hnipuan sunlawi, puithiam hna an ṭuan tikah Aaron le a fapa pawl ih hruk dingmi hnipuan thianghlim pawl cu Moses hnenah an rak keng. Moses hnenih Bawipa ih thupek vekin Israel mi pawl ih hnaṭuan cu an ṭheh. An tuahmi hmuahhmuah cu Moses in ṭha tein a zoh ih Bawipa ih thupek vekin an tuah ṭha a si, tiah a hmu. Cuhrangah cu pawl cu Moses in thluasuah a pek. Suahlannak a tumpi 39.